Alright, hindi nga ro din iruging mga kasin nga ibasa. Dati napadayawan nga surat nga may kanbiyang ita nga malem nga gapukin ni Steve iti Alaminos Pangasinan. Sagudayan nga ro ti surat ni pagayam nga Steve. Dear Kasin, sagbay man nga inak binsa-binsaen ti pakasarita kasin nyo nga kahit kung itaklin dito'y programam. Kablawang kay man itinaragsak nga aldawyo di Tanemars Studio. Nang runa ken ka nga timon dito nga magusguswak una nga programam. Kablawak pa dagiti padak nga dumdumngeg nang runa dagiti agkakalaing nga mangted balakad ket agkidawak tuman ti balakad yo kalpasan wenno apaman nga mangiganyo ti pakabuklan dito nga surat ko. Nagayatak dati makon ko na nga maling tao. Iti Tagalog, nagmahal ako sa maling tao. Ngamin, inayat ko ni Melanie, bayat nga kaayan-ayat na ni Billy, nga imbilang ko idi nga best friend. Ngay maklone kasin yung sakbay pa nga naadaan ti relasyon da Billy ken ni Melanie, addan tin limed nga panagayat ko ken kuana. Ngem daksaggasat na tanaon na anak ni Billy nga best friend ko idi. Nupay kasta sana ka nawalan tinamnama kasin yung nga da kamin tumetlayan ken Melanie. Ti agkatuluyan. Nang runa idi ta makitkita kon no kasano ti trato ni Billy ken ni Melanie. Ni Billy ngamin kasin yung makunak nga saan unay nga seryoso iti relasyon da nga duwa ken ni Melanie. Kasla ni Melanie laeng ti seryoso kadakwada. Agpadpada da nga da trabaho nang madlaw ko nga ni Melanie ti ad-adda nga igagaid na ti agtrabaho para iti masakbayan na. Dinto nga ni Billy kasla agtab trabaho laeng para iti agdama, para iti digiti kasapulan na. Sana nga panunutan di future na. Gaputa na singedak kadakwada nga duwa makitkitak no kasano ti panangtrato ni Billy ken ni Melanie nga kasla saan na nga kaayan-ayat. Nga di naman lang ipakita nga espesyal ti panangtratar na iti nobya na. Nga tunggal ada special nga okasyon da kas kumamantsari wenno anniversary ket awan man la ti effort ni Billy nga ipariknana ken ni Melanie nga napatig isuna ken kuana. Uray no kasta saan na pulos nga imebat ni sana pulos nga imebat ni Melanie iti relasyon da ken ni Billy. Kasla mangnamnamalata nga adanto ti gundaway na nga agbalbaliw ti nobyo na. Masaksak tanak kasin yung tapara kanyak ni Melanie ket dati babae nga espesyal dapat ti tratom ken kuana. Nga ni Melanie ket deserve na ti agbalin nga kaslang reyna wenno prinsesa ti panangibilang mo ken kuana. Dati aramidem ti amin tapno laeng saan mo nga mapukaw isuna. Angem may imatangak no kasano nga ite-take for granted laeng ni Billy ti kaayan-ayat na. Ti babae nga nabayagan nga ipatpatig ko. Ket idi naadda anak iti gundaway kasin yung saan akon nga nagpangadwa. Uri amok nga biddot, uri amok nga saan nga nasaya at ti aramidem. Bimmalaetak kadakwada. Nabayaga kon nga gayat ken ka Melanie. Nadlaw ko mat, Steve. Amok nga idi pay laeng nga. Adamat ti marikrik na mga panagayat kanya. Isu na laeng ta. Nauna anak ni Billy. Pudno, usto ti kunam. Naregreg ti riknak ken ni Billy ta.
Kanayon idi nga ag-effort, idi agar-arem kanyak. Ang sipod idi, naalanan ti kayat na kanyak. Kasla saan ako nga napatigkin kwa na. Nadlaw ko nga rod dayta. Kat saan mo nga deserve, ti anyaman nga, panang tratrato na ken ka. No kasano ko mati panag-effort na idi agar-arem ken ka. Kasi ko aging nga agayan ayat kayo saan ka di. Dahil tamatir orayang aramiden ni Billy. Nagan ano sakit iti do atawin. Kanang namnama ak nga agbaliw tumitlaing titrato na kanya. Ang tunggal awisak nga kita kami. Nagado ti pambar na, nagado trason na. Anya kumamot ti pakakumikuman na. Kung makitkitak mo, mamin anong ag-absent iti trabaho mi. Sa adamot nga, di kita barkada na, ti kadkadwa na. Nadlaw mo siguro. Aliniklikak pa isunan. Ngamin kat, saan nga nasaya ati impluensya na kanya. Nasurutan nan dati agsugal iti cellphone. Deta pa iti nadlaw ko ken kuana. Deta manipod idi nasursuro na deta scatter. Kasla awanin ti oras na kanya. Anya ka di deta nga let's nga scatter aya. Online nga sugal deta. Tigi nagpaiswan na. Impakita na kanya kidigit, inawis na kapadasek mo. May baglakid din ta saan ko nga pinadas. Sana kami nga mahilig ngagsugal. Tamok nga sa limit-mitan tinagbanugak. Kasta kumamot nga rin di Billy. Amok tirigat mo nga agtabtrabaho, Melanie. Agtrabaho ka ti aldaw, agtrabaho ka pa ti rabii. Akas waitress iti mesa nga bar. Wen atapan panunutik ti masagbayan. Awan no da kami kinibili dagkatuluyan. Kasano kami pa iso nga itapay laeng. Ikagkagumao kun ti agurnong. Iso nga sala nga may mesa ti trabaho. Wen angem no siyak kuma. Ha? No siyak laeng kumanibili. No siyak la kumati kaayan ayat mo, Melanie. Saan mo nga kasapulan nga agtrabaho nga aging katrabi? No siyak kumalaeng ti inayat mo. No siyak kumalaeng ti karelasyon mo. Agbiag kanto nga reyna. Basol de ito. Ang na ibagamot kanya kon. Nga mangrugrugi mo nga marigrig-tirik nam kanyak, Melanie. Saan ka di? Kasano nga di Billy? Kiti makiwin naswas ka kengkwanan. Tadatan ti agayan ayat. Taamin nga nagkurkurangan ni Billy king ka. Sulnitak. Steve, saan nakaskarina nga makiwin naswasakin ko ana? Saan lakit di nga umanugot? Awan ti maaramidan na. No si ka mismo ti agdesisyon. Biag mo dayta. Pusong dayta. Sika ti rumbeng agdesisyon para itibagim. Ket no saan kan nga naragsak kini Billy, apeng agtalinaid ka pelaking kwa na. Di nakmaawatan, Steve. Ipaawat mo kanyak. Ilawlawag mo kanyak. Apeng nga narigat para kengkat makiwin naswas. Iti lalaki nga saan nakabat nga ipatpateg. Nga saan nakabat nga itratrato iti nasayaat. Apa ay, Melanie? Gaputa iso ti
Gaputa iso ti lalaki nga. Imo na nga nakatagikwa kanya. Ha? Kadi kayat ko inarapaap ko idi nga no sino ti pangipaayak ti kinabirhen ko. Ket ison di agbalin nga katakaw na inay ko iti tungpal biyag. Saan nga uso ita ti kastaan? Uri man pa'y kidi. Uri man pa'y kidi. Manungalan lakin ti naglabas iti biyag mo. Nakasagana ak nga mga klunking ka. Nakasagana ak nga mga yatking ka. Iti pudno. Nakasagana ak nga mga ipaayking ka ti amin-amin ko, Melanie. Ikan naklaing di gundaway ko nga mga ipaniknaking ka, nga mga ipakitaking ka. Nga pudno, di marikrik naking ka. Saan mo ko mga pigilan tiriknam? Numangrogrugin nga, ada mariknam kanyak. Palugudam, Melanie. Tapno agragsak ka. Tapno mariknam metlaeng espesyal ka. Nulakit di ayaten nak. Di kan tubulos agbabawi. Kat paniknikaking ka dayta, Melanie. Jak ipalubos nga agtungpal ka. Kinibili nga awan mo ti arapaap na itibihag. Agrigat kan tulaeng kat jak to kabailan nga makitkita ka nga agrigrigat iti denana. Amang ano pabasulik to ti bagik nga awan man la tinaramid ko. Iso nga. Saan kan nga palutputan pa'y? Kukwa kalaeng. Siyak ti rumbeng nga ayatem, Melanie. Siyak ti mangipatigking ka iti agnanayon. Steve. Siyak laeng ti makaipaaiking ka iti pagragsakang. Ulitik. Di kan do agbabawi, Melanie. Sapay ko man, Steve. Nakasagana akon. Nga mangipalubos ti marikrik na. Agyaman ak no kasta. Ipatpatag ka unay-unay. Mariknak mo ten nga ipatpatag ka, Steve. Makiwin naswas kanton gani. Kinibili. Kalpasan nga da mapasamak ka data. Sige. Agyamanak. Ket manipod itangal daw. Awan ti sabali nga aramidek. No di ti paragsaken ka, Melanie. Ket rugyak ditoy. Steve. Melanie. Parang sa akin nakita nga rabi eh. Aramidig tayo ta. Gapo tayo patpatik ka. Guray ka, Steve. Abay. Diyak mo't ninamnama nga da mapasamak ka data itang arabi eh. Saan ko nga nabugwan da ita? Saan na bale? Nabugwan weno saan? Kaneglata. Melanie?
Sige, makaamo ka. Uray ta na bang lungat? Oh, Steve! Steve! Oh, oh, Steve! Steve! Oh, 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 nakapapaot, ti panang parparagsak mo kanya. Talaga, amin nga nagkurkurangan ni Biliking ka. Punwak. Kunam nga dinakan ka no. Saan nga nabugwan? Pwesyak. Kaniklata. Amin nga dinaaramidin. Amin nga amin nga dinaaramidin king kakitaramidin. Gasta ti pa nang ipatid ko king ka, Melanie. Mariknak ngaglipas ka manen. Iso nga gidandan. Sige, Steve. Minamauyong deta nga raramidem anak ko. Ay, ako mat minamauyong nanang. Agayan ayat kami. Agin inayat kami kung nakuma kini Melanie. Wala ang amom nga nobya ni Billy nga gayim mo. Saan ka de? Amok nanang. Oh, nagsinada ka din. Makiwin na swaston ni Melanie kenkwana. Or-oray na laing ka nga. Nga agsarita da. Agad rumbeng kumamot nga inuray mo pa'y laing baraw. Dakila gulo dayta. Dayta mo't Melanie apeng nga tinutupan na kamat. Apeng nga yung palubos na nga da mapasamak yaw idinto nga sira relasyon. Ang dapila relasyon da itinobyo na. Amuyo ko mananang no kasano nga itrato ni Billy ni Melanie. Alaad daak di tan baraw. Ngem awan ti karbe nga bumalaot kadakwada. Tandaan gayim mo ni Billy nga nobyo na. Saan pa ikit di nga gayim mo ti panangibilang ko kinkwana. Saan nga nasaya at tir aramiden na kini Melanie. Siyak ti rumbeng nga ayaten ni Melanie. Siyak ti rumbeng nga mga sawa kini Melanie nanang. Kuna nga mga ay nabarok. Inuray mo kuma. Nga nagwin na swasda, sakbay nga pimasok ka, imeksena ka. Tas tapno saan ka nga ti makuna nga anya nanang. Siyak tinang dadail ti relasyon da? Idi pa'y laing nga nadadail ti relasyon da nanang. Panagrik na. Saan nga deserve ni Melanie day nga Billy? Kat siyak ti deserve na. Gaputapud no ti panagayat ko kenkwana nanang. Ayun kan barok. Sapay ko ba, tas saan kanto nga agbabawi ka maudyanan na. Natuloy ka di ti panagkita yo ken panagsarita yo ken ni Billy. Melanie. Oh, awan nga ron ti parikutan. Nawayata nga ruden. Oh, ape nga nagsenay ka. Saan ape nga nakiwin naswas kinibili anya? Ti amok man no nagkita kayon. Ti amok man no nagsarita kayon. Di mat agkita kayo ako na. Wen, nakita kami. Ngim anya. Diyak amo, diyak maibagabagakin ko na ti panggap ko.
Anya? Nagalisto laing ba't ngay bagam kingkwana nga makisina ka kingkwanan. Gaputa sa anin nga isot na patigking ka. Nga adan sa bali nga patpatig mo. Oh, anya tinapasamak. Hindi nagkita kami. Damit awit na nga. Sabsabo ngayon tid na kanya. Ha? Basta, kasla sabsabali nga. Bili nakisinarak kanya. Anya nga sabsabali nga. Anya tiket mo sa wen. Diya ka mo ta nakaswiswit mo't isuna. Hindi nagkita kami. Ha? Ay na. Sweet laeng isuna kaday dya nga. Kaday dya nga gundaway. Taam muna nga adot nagkurangan na rin ka. Taam muna nga manon nga daras nga pinaay na ka. Amuna nga maluksaw ka kenkwana. Amuna siguro ang makiwin na suwas ka kenkwana. Niso nga inaramid na day dyan. Oh, anya tinaramid mo? Anyat inaramid mo, Melanie. Baka wananak, Steve. Ha? Nya? Kaya't kumandim mangibag ang agsina kami ngim kasla sa anak ka na ikanti gundaway ta tunggal gandatik ko man ngay baga adaman ti aramidin na nga sa bali kat kasla mang ti sinyalis nga nagbalbali wisunan. Anya? Nakaisa special man ti panang tratar na kanya. Oh, kasano? Impasyar na napan kami nangan di tarwar. Ha? Naging ka nga napan kami nagmotel. Anya? Adda na pa sa amakyo. Makawanan na ka, Steve. Ti amok man no ipatpatignan. Ti amok man no nalawag ti salitaan tan, Melanie. Ang adda karbingan ni Billy gaputa ka ayad ko pay laing isuna. Ngam siyak ti ipatpatig mo saan ka di? Tsakar maawatan direk nag Steve. Iso nga. No, kasta. Saan ka pa nga nakaikid, Deng? Steve, ipatpatag ka. Ngim apeng nga road, ngim palubos mo nga da mapasamak yung kinibili. Diyan karoon maawatan direk. Ha? Namin adu nga darasin nga da napasamak ka data. Saka makinaig kinibili. Diyak nga rin naman, diyak na naigawid direk na. Maawatan na kumagin, ori mo't si kabi malait ka. Nga ori no agayan ayat kami pilaing kinibili. Oh, sa bagay. Siya gayam tinangidildil tibagi ka na kayo. Steve, saan nga dahi tatikat ko asaw? Pues, no saan ka pa nga nakaikid din? Ikang katigundaway mo nga agpili-pili. Ha? Agdesisyon ka. Amoy nga nasayaat no, sino kada kami kinibilit kahit mo. Steve, pangasin ko ma. Maawatan na ko ma. Diyak maawatan. Diyak maawatan no apeng nga. Nagpasagid ka pala kinibili. E dinto nga, adan na paspasamak ka data. Tilaeng arabidem. Tilaeng mo't panggip mo tapno iso nga nagkita kayo tapno makiwinas was kakinkwana. Tapno nawayatan nga mangibotaktak ti relasyon ta. Tapno saan ta nga ilimlimad. Pangasim. Saan ka kung mga may ibat? When makiwinas wasakton ka ni Billy. Aramidim nga umuna dahi ta. Amangan no adan tumanin mapasamak ka da kayo. Saan?
Ikariking ka. Maudi tayo dyan. Sika nga talagang tipat patig ko. Steve! Kumusta ni Melanie, Doc? Awan mo ti nakaro nga sakit. Ti kaayan-ayat mo, mister. Nasayat mo sa Doc. Ngam apeng nga natali mo daw. Kat saan mo't nga nabannog ka dahita nga gundaway. Natali mo daw. Ti kaayan-ayat mo. Gaputa 2 abulanen nga agdadagsen isuna. Anya? Dua bulan nga buntis ni Melanie, Doc? Well, mister, dati pregnancy test kit. Congratulations. Agyaman Doc. Madamdamalaeng mabaling kayo nun nga agawid. Sige, Doc. Nukasta. 2 abulanen nga masikog ni Melanie. Yes. At darasunan nga. Ijayak ti panagkalay sami. Angim. Kasano nga rodetan? Saan pa nga nakiwin naswas kini Billy? Sa bagay. Apaman nga maamuan na nga masikog isunan. Mapilitan mat siguron nga makiwin na swas kini Billy. Ay. Yes. May sakton nga ama. Ape nga kasla, naklaat ka nga ijayak ti panagkalay sata. Ha? Melanie, saan ka di nga excited ka kuma? Taaddan bunga ti ayan-ayat ta. Bueno panunutim ka din ni Billy. Kunak namin king ka nga makiwin naswas kan. Adda nga. Adda nga rumbing na laing nga makiwin naswas kan kini Billy. Gaputa dan sungsung batak king ka. Ngimanya. Kasanong arudin no kukuha natin si Kugko. Anya? Ay, imposible na ita, Melanie. Na minsan ladaras nga na pasamak yo. When adda ka di pa isubali nga. Awan, na minsan laeng sipod idi adda na pasamak ka data. Na minsan laeng nga bimalaet ni Billy. Sigurado ka? Promise, abi di ka mamati kanya. Kaya't ka nga patyen. Gaputay patpatig ka. Pudno ti bagbagak. Na minsan lang adaras ka da na pasamak mi kini Billy. Sipod idi adda na pasamak ka datan. Oh, metlagayam. Kat namin adun nga daras ka da na pasamak ka data. Isu nga kukwak deta si Kugmo. Siyak ti ama ti agbalinto nga anak ta. Kwen-kwentaik namin di ti chart ko, di ti doktor. Ha? No, bilbilangag di aldaw na. Ha? Anya? Kaslat. Tsaka mo, agasi diglaang mo, nga aldaw di napasamak ka datakin. Di napasamak mikin ni. Anya? Tiket mo asawan? Panpanunutin nga kukuha na deta si Kugmo? Nga isunat na kasi kuking ka? Apay, kayat mo ka di nga isuna? Kayat mo ka di nga isuna ti ama ti anak mo? Saan man nga kasta di kahit ko asawan, Steve? Oh, apay nga ron. Apay nga agdwa-dwa ka. Ijayak pa yan ti kasarking ka. Angin kasla, saan ka nga excited? Saan ka nga naragsak? Excited ako ba't angin ka sa nung arunan na nagbidot ta? Ha? Anya ti kahit mo sawan? Kaso nang arod na mapaniktingam to nga saan mo nga kukuha. Ang mga noy panawan nagtumaglaang.
Hindi na kami maawatan. Saan ko ba't nga nagayatan? Dati napasamak mi kinibili. Kaya ko mga awan ti malait. Kaya ko mga awan na pasamak mi tapno masigurado ka kukuam. Tapno awan to ti pagbabawyan ta. Tapno awan to ti pagbabawyam. Anya, ang mga napanawan nagtumitlaing urino kalay sanak. Apaman nga maamuam nga saan mo nga putot ti anak ko. Oh, di ka makasao. Gapot no ti kunak. Nga niya. Kasano nga roden? Agkasarta. Kit ipasngay ko. Ti anak ta. Ang imaduktalam to nga saan mo nga kukwa. Nga saan mo nga sikat ti amana. Anya teramidem, saan ka di ka panawan tumitlaing? Saan ka di nga agbali to tirikdam kanyak? Saan ka di nga dim tumaaklon ti anak ko? Nga sikat ti amana, uri no saan mo't nga sika? Basta patsik nga, patsik nga bagig da ita. Patsik nga siyak tinakasikungking ka. Iso nga ikalay sa kalata. Kasano nga rod no saan? Saan ko apan panunutin da ita? Kasano nga rod? What if? Kas pagarigan laeng, Steve. Detoy. Kahit ko nga agpudno ka kanya. Kahit ko nga pudno laeng disungbat mo. No agasawa tanton kat maamuam nga saan mo gayam nga putot ti anak ko. Anyan ti aramidin. Sumungbat ka. Sumungbat ka. Aklunek to lata. Uri pa'y maduktalam nga saan mo nga kukwa, saan nga sikat akin sikog, sikat, saan nga sikat tinakasikog kanyak, saan nga sikat ti ama, ti anak ko. Uri pa'y. Sigurado ka. Sigurado ak. Kasta ti panang ipatigkuking ka. When amok, adab, uri basit laing nga posibilidad na. Nga nibilit na kasi kuking ka. Imnupay kasta. Nakasagana aklatang nga mga klon. Kada kay nga gina. Makakunkunam laeng ita da ita. Ngim agbaliw ito tiriknam. Saan? Kaste ko na ni tanod idikalman. Ha? Sino nga tanod? Dito nagsurat kinikasin yung dikalman. Takderak matisaok. Di kanto panawan. Dinto agbaliw tiriknam. Uri nung maambuak to. Nasaan ko nga nasaan nga sakti amati anak mo. May karim ka di dayta. Dayta laeng ti panpanunutek. Iso nga sa anak ka naragsak. Itay injayam ti panagkalay sa ta. Taamangan no agbabawi akto kunak, Steve. Maawatan nakman kataitan. Shh! Imbagak maten. Takderak ti saok. Ipatig kalata. Kasama tin ti agbalin nga anak ta. Ang yaman na, Steve. Basta makiwin na swas kanton kinibili. Kasta ti panang ipatigkuking ka. Kit agyaman naklaunay. Agyaman naklaunay, Steve. Anya, di peri muerte Dr. Barak. Saan pengarod nanang? Excited ako. Nakaanak siguro itan ni Melanie. Excited ako na makakita iti apo ko. Ay wen gayam. Anyat damag kinibili nga gayim mo. Nasakit pelat na agam na nanang. Inlaban na mo ti karbingan na. Tapat siya na nga iso ti nakasikog kin ni
Melanie. Ang sigurado kayo ka di kin Melanie. Nga, Wala na. Awan ti pagdanagam. Apaman nga rumarto ti anak min. Apaman nga makitak ti anak ko. Madlaw kong tumat. Ket no makitan tumat siguro ni Billy nga saan na nga putot ti ti anak ni Melanie. Sa agsarding to nga tamat din. dapat ko kanayon kan nga agbarbartag. Ta saan nakanupay nga give up. Ta putot na kanulat ta. Isu kanulat ta at nakasikog kin ni Melanie. Gagangailaeng nga nasaktan ni sunananang. Wun ata kung nakbat kin ka ide. Nga bimalaot ka bayat nga ada relasyon da. Saan kun nga panunutin day tananang? Tinapatig kanya. Iti mabiit. Iti laeng mabiit. Makitak ton, ti bunga ti ayan-ayat mi kini Melanie. Nasayat ba't na nakariing kan, Melanie? Nakitam ka din ni baby. Wen, getsi ka. Nakitam ka di isunan. Saan pa ta pinaturog dak. Sakbay dak nga sinesaryan. Kumusta? Nasa lunat mo ti anak ta? Api nga nagsinay ka. Anda malasalud-sudik ka. Anyad ay jay. Adda ka di lahi nga negro, Dabili. Anya? Tada kami. Masiguradong awan. Anya ti kahit mo asawan? Adda ka di lahi da nga. Pugot. Pugot? Napudaw mat ni Billy. Napudaw mat dagiti kapamilyana. Adda ka di lahi da nga pugot. Anya nga pugot? Pugot. Pugot. Negro ko na da. Kulot-kulot ti buok da. Dagiti baluga ngay pagbagada. Weno saan ket? Dalaki da kadilahi dang Aprikano. Apin din amag mo dito. Gaputa iso ti impas ngay mga ubing. Iso ti maladagang rimorking ka. Kulot ti buok na. Nangisit. Pugot ti kudil na. Dakkel ti abot ti agong na. Huh? Napuskol ti subsub na. Oh, apiksangit ka. Apiksangit ka. Di na magkwit ti doktor no nagkamalida, baka no sa bali nga maladaga, tinaitid na king kang. Saan ko nadamat? Nagtao da mismo king ka. Impas ngay mo, tay maladaga nga pugot. Oh, ada ka dilahi da Billy? Awan. Oh, awan mo't ka. Awan mo't kanyak. Oo, apiksangit ka. Apiksangit ka. Nagkamali ang tibilang. Anya? Anya tiket mo asawin? Anya tiket mo asawin, Melanie? Ay, sorry. Adda tagay mi ti ospital. Sana karumbing nagbukaw. Iba ka kanya. Api nga sangit ka. Nagkamali ang tibilang. Baso ni doktor. Madidibilang na ididamo. Anya tiket mo asawin? Anya ti bagbagam?
Sa bali ti akin putot nga rod Sino? Malaksid ka da kami kinibili at da ka di pa'y sa bali? Anya? Saan ko nga ipatpatigday dyan? Anya? Anya tikin mo sa wen? Customer ko lang. Ngayon na minsan nadaras lang nga na pinadas ko. Ay, customer? Anya tiket mo sa wen na customer? Kit mo sa wen, nagbaling ka nga GRO? Na minsan lang. Pinadas ko lang, hindi ka puta. Bagada nga dakil di kita. Idinalpas ka jak kinayatin ta nagsakit. Nagsakit, hindi. Tadamok pa ilaing kat. Nangisit mo nga Amerikano naipatang kanya. Anya? Ang hindi ba kunam? Uray no nagkamali ka? Uray no saan mo ako kuaglonim na ta? Anya? Kunamitin ka takdiram di sa Adda yung baga kakasta? Adda, namin adong nga yung baga. Nga uray ko. Di kunak, nuko ka ni Billy, takderak lata kunak. Agim sa bali mo ti akin putol gayam. Uray pa ako na munuham mo nga bagi kat takdiram lata, aklonim lata. Saan to nga agbali tirik nam? Saan nakto nga panawan ko nam? Adda ka din baga kakasta? Adda. Oh. Apeng nga nayaban nak. Nasken nga da pagsalita ang tabili. Apay. Iparupam ka di kanyak. Nga sigat ipinili ni Melanie. Saan nga siya? Iparupam ka di, ti panangagaw mo kanyak, ti babae nga kaya na ko. Saan, Billy? Amok nga da at ti pinagsamahan ta. Agkaagaw. Dengid pa lang. Amok nga dakil ti basol ko keng ka, Billy. Talaga. Iso nga kayat ko nga urnosen ti amin kadata. Anya tikit mo sawen? Isublik king ka ni Melanie. Anya? Uy, sana? Alan, di ba si kamat mo nang kakayan ayat na? Winangim inagaw mo yung suna kanya. Wangim, sikatin mo na nga nakatagi ko aking kwa. Uray pa ya, si kamat ting nang ikasar king kwa na. Ti amo kagat putot ko, di isikog na ide. Iso pa ya, apay. Di ba ako namkat, di ba yung lablaban mo ide? Uray no, nagkasar kaming gat. Kaya't mo lata nga, maagaw ni Melanie kanyak, tapat siyam nga putot mo, tisikog na ide. Ide agin namuak ba't nga pugot di alak na. Anya, ala na isublik keng kambaray. Paring Billy. Ya talaga, hindi ba nga, pambarak. Nako, pare, ala na, pang-aasim. Pare! Kaslaklag mauyong idikasin nga agisubli ti ay ayam nga binulod ko iti gayem ko. Nga mang namnamaak nga awaten naman. Ang saan na nga inawat ti panangisublik ken Melanie. Iti sigod nga best friend ko nga ni Billy. Kasi yung nagmaumaw nga namin pinsan ti panagayat ko ken ni Melanie apaman nga naamuak ti amin. Apaman nga maamuak, maduktalak tinalidem nga napalabas na. Nalidem nga agpaiso kasin yung. Nalidem nukit kitak ti bunga. Tunggal makitak ti anak ni Melanie.
adadigadi gundaway nga ikak ti bagik iti namnama nga baka naupran lang ijay uneg ti tiyan na kunak. Isu nga limitem ken nagkulot-kulot ti buog na amangan no into no agbalikas ti langana ket kalanglangak to kay ingas kunto kunak nim awan talaga. Bayat ti panaglawas ti aldaw. Pugot talaga. African American na po Diyos ko. Kat katawaan dagiti tao iti aglawlaw kasinyong. Inlabang ko ti panagayat ko kini Melanie tapat check nga malaksid kini Billy ket awan ti sabali nga bimalaet. Nga pacheck idi nga sakti akin putot ti anak na ti sikog na. Angim nagbidutak mat kasi. Padalos-dalos aktuban ngamin nga nangikasar kay kuana. Jaka mon ti aramidik kasi nyong maasyanak met no daduma. Oray no saan nga nagbalin nga napudno kanyak ni Melanie ta saan namat ng baga nga pinadas na gayam ti nag-GRO bar nga magtrabahuan na akas waitress. Nasulisog kano gapo iti dakkelakita idi na minsan nga awan magkano pa iti awan kano pa napasamak kada kami di. Sakbay nga ada napasamak kada kami, ada napasamak kada kwada iti customer na kano nga Black American. Isagbay gayam kanya ket ada ti dakkelatroso nga simrek. Kasla poste ti kuryente. Kasi nyong kasanok nga tanga aklonen dagiti agina. Awanan, nagkasar kami. Kunamot ni nanang kanyak. Dahil tati kun-kunakon baraw. Nga baka no agbabawi kanto ka maudyanan na. Ni nanang mait. Dudugan nyo pala ang matiriknak. Dahil tataagaw ka nga agaw. Di mo't amaw. Dahil tag-agawan. Amok no nadalos nga babae ni Melanie nanang. Inlaban-laban mo pa imot. Ado nga panangilablaban mo. Takas-takayam ti inlablaban mo. Gusto na nanang. May sakay mate. So nga nagsurat ak iti programam kasin. Tada kay man ti pagkamangak, pagkidawak ti balakad. Anyat kasasayatan nga ramidek. Naladaw ka din ti amin para kanyak. Uweno talaga ka din nga iso ti gasat ko. Ti agbalin nga asawa kini Melanie ken nagbalin nga ama iti saan kumet nga putot. Jaka mun ti aramidik kasin da kay man ti pagdamagag. Tulungan dakman pangaasiyo. Wala igibus kon ti surat ko. Ket sabi ko mata da na ibati na nga adal. Kaya nakaited liwliwakin pagsarmingan biyag kadagiti padak nga dim nga kinagbuya. Iyon akong ti agyaman kadagiti mang ted balakad. Ket agyaman nak launay ken kakasin ti anos ken laing mo nga nang ted biyag dito nga pakasaritaak. Nasapi ko ma. Ket nagserbimet nga adal kadagiti padak nga agayat. Bueno, agay-ayat. More power to your program kasinyong and God bless everyone. Tuyag babawi a pagayam mo, Steve, iti Alaminos, Pangasinan.